Ә инде сит илләрҙә йәшәүсе милләттәштәребеҙ үҙенең ихтирамын нисегерәк итеп белдерә, киләһе яҙмасыҡлар үтеп киткән Башҡорт теле көне менән ҡотлап үҙҙәренең ҡайнар сәләмдәрен видео хат итеп ебәргәндәр. Игътибар экранға. Сәләм, дуҫтар! Бөгөн Башҡорт теле көне һәм ошо көнгә бағышлап мин Швейцарияла ҡар ебәрҙем. Барығыҙҙы ла ҡайнар ҡотлайым. Монте-Карло Монаконың ҡалаһынан һеҙҙе хөрмәтләп һәм ҡотлап ошо көн менән башҡорт телендә эндәшәм. Ҡотлайым һеҙҙе, Башҡортостаным! Минем исемем Доминик. Мин ишетәм матур һүҙҙәр башҡорт халыҡ тураһында. Мин теләйем осрашырға оҫаҡланмайынса. Канада Ҡоролтайынан республиканы Башҡорт теле көне менән ҡайнар ҡотлайым! Дилә, һин нимә алаһың? Йәшел шар. Дания, һин нимә алаһың? Алтын йондоҙ. Сәләм, Башҡортостан! Һаумыһығыҙ, туғандар! Беҙ сәләмдәребеҙҙе алыҫ Германияның Ингельхайм ҡалаһынан һеҙгә еткерәбеҙ. Ә һеҙ беләһегеҙме, яңыраҡ ҡына Мостай Кәримдең әҫәре буйынса төшөрөлгән Һеңлекәш фильмы немец телендә күрһәтелде. Мин ошо фильмды башҡорт теленән немец теленә тәржемә итеүемә бик шатмын һәм башҡорт культураһын бөтә донъяға таратыуға өлөш индереүем менән ныҡ ғорурланам. Арҡалаған арпа урайыҡ, Туғайҙа төшөп уйнайыҡ. Бер алманы бишкә бүләйек. Менә нисек инде афарин тип әйтмәйең ошондай кешеләребеҙгә, сит тел илдәрҙә йәшәһәләр дә, сит телдә аралашһалар ҙа, улар беҙҙең башҡорт теленә ҡарата ихтирамдарын белдерәләр. Һәм башҡорт теле көнө 14 декабрҙә билдәләнде. Беҙ аны ҙур масштабта билдәләп үттек. Әммә башҡорт теле йылы әле дауам итә. Афарин, ҡайнар сәләм.